baku onde dia anak la pancar pulang ke baku. Kok jadi abang onde bang poi karimbo bang sayang bawalah kayu onde bang lah dengan akar onde bawalah kayu onde bang lah dengan akar. Biarlah kini onde bang ada tarimo lah sayang walaupun abang lah anak pancar onde bang walaupun abang onde bang lah anak pancar. Iyo caronti yo adia jo baturi jal dia sayang tompelah urang yo urang mamboli cincin onde dia tompelah urang yo urang mamboli cincin. Apoko adia dia sayang indah manyosal yo kanduang abang dan hanyo yo hanyo kurang musikin onde dia abang dan hanyo yo hanyo kurang musikin. Kalaulah tidur yo abang ambillah bantal yo sayang supaya tidur yo abang lo marah sonyo onde bang supaya tidur ne abang lo marah sonyo. Adalah kini ne abang indah manyosal ya sayang adia tarimo oi abang apa adonyo onde bang adia tarimo onde abang apa adonyo. Arilah sotu yo pasar lubu ambacang yo sayang ramilah urang yo urang mamboli lapia onde dia ramilah urang yo urang mamboli lapia. Kalaulah adia yo kanduang sabonar sayang dia sayang abang kan datang maminang adia onde dia abang kan datang